vuelta en bici, que eso es que estoy en forma. Ahora hay que coger rueda al que está en P1, así que hay que salir con él. A ver si me pega algo. Que nos parte. Eso no corre mucho. Me he mojado hoy. Y has salido con Jorge, ¿no? Con Martín, que está de vuelta. Sí, nos hemos encontrado. Bien. Bueno que haya el número 1 en pista, ¿no? ¿Está en forma? ¿Lo has visto en forma? En bici sí. Más que yo en bici. En bici más que yo. Luego, lógicamente, necesitará rodarse. Falta de kilómetros.